Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Hari ini aku mau berbagi pengalaman untuk membuat ini ya. Ini adalah obat tradisional Cina, obat tradisional Cina ya. Kita bisa buat sendiri. Kalau di sini tuh, nah, stew lemon with tangerine and rock sugar. Kita coba bikin sendiri ya. Kalau satu botol gini mahal harganya, jadi kita buat sendiri. Bahan-bahannya itu ada lemon 1 kongkan ya, 1 kongkan itu 1 kilogram. Terus habis itu 1 kilogram, habis itu dicuci, dia digosok pakai garam ya, jangan lupa digosok pakai garam. Terus habis digosok pakai garam, kita siram gini ya, habis kita siram dengan air bersih, kemudian kita rendam lagi, itu pakai air garam selama 15 menit. Itu maksudnya untuk membersihkan kotoran-kotoran yang ada di kulitnya lemon ya teman-teman. Terus untuk bahan yang kedua, dia ada kobe. Kobe itu kulit jeruk ya, kulit jeruk sebanyak 6 nih, kulit jeruk sebanyak 60 gram ya, kira-kira sekitar 90 dolar lah kalau di Hongkong. Ini kita rendam selama 15-20 menit kayak gini nih. Nah kayak gini, kelihatan nggak? Nah kayak gini, itu direndam pakai air biasa aja, kurang lebih 15-20 menit. Terus habis direndam, kemudian kita gosok putihnya ya, kayak gini kita gosok putihnya. Kalau bisa gosoknya itu 2 kali ya, sebab kalau masih ada putih-putihnya agak pahit rasanya kalau sudah jadi. Cara gosoknya kayak gini, pakai sendok kecil, jadi dia agak tajam, bisa gampang keroknya. Nah gini, ingat ya, 2 kali kerok putih-putihnya sampai agak bersih gini, nggak ada putih-putihnya. Habis itu kalau sudah dikerok bersih semua, ini kotoran yang putihnya, daging putih-putih ini dibuang, nggak mau ya. Terus semua kalau sudah selesai dikerok, kita sisihkan. Jangan lupa untuk dilap pakai tisu dapur ini ya, lap kering. Terus habis itu disisihkan. Tunggu untuk yang lainnya ya. Terus bahan yang ketiga ini, nah ini namanya pengtong atau gula batu, sebanyak 1 kilo 20 gram, 1200 gram ya, 1 kilo 200 gram. Ini ada 2. Ini sudah sesuai ukurannya, saya beli 2 bungkus pengtong atau gula batu, nanti untuk buat itunya. Terus setelah dicuci bersih ini ya, setelah dicuci bersih dan direndam pakai ini, terus kita potong tipis-tipis ya, isinya nggak mau. Terus hati yang di dalam lemon itu juga nggak mau ya teman-teman. Saya kasih tahu caranya untuk motong. Sebentar ya, cara motong lemonnya. Sebentar ya teman-teman. Sederhana, daripada beli kan segini kecil tuh mahal, jadi buat sendiri lebih hemat ya. Cuma agak ribet aja satu persatu. Nah terus ininya
ininya nggak mau ya, yang ini nggak mau, ini dibuang. Itu hati lemong sama bijinya nggak mau. Terus kalau tebel kayak gini ininya juga nggak mau, takutnya kalau pahit. Nah kalau gini oke. Yang ini oke, nggak ada hatinya, hati lemongnya. Yang tengah-tengah itu tinggal kita buang bijinya aja. Terus caranya untuk memotong tipis ininya ya, kita gini kan, terus potong tipis-tipis. Kita nggak perlu pelan-pelan untuk buang bijinya, karena ketika kita mengiris tipis itu bijinya tuh dia keluar sendiri. Nah keluar sendiri, jadi tinggal buang-buang gitu aja. Ini ketiga kalinya aku udah buat habis. Kalau musim panas atau pergantian musim, biasanya tenggorokan agak-agak gatal, tenggorokan agak sakit, ada dahaknya tapi nggak bisa keluar. Nah ini pengobatan tradisional Cina, caranya kayak gini. Bahannya mudah ya, cuma 3 bahan aja. Terus kita iris tipis semuanya. Nah gini, terus kita sisihkan, nggak perlu dicuci ya, kita sisihkan gini, sisihkan tempat yang lain. Usahakan tempatnya kering ya, dilap kering dulu, nggak boleh ada air. Kalau air lemonnya nggak masalah. Nah tadi ini kobe atau kulit jeruk yang sudah dikeringkan, agak mahal ya, 60 gram tadi $90 Hongkong ya. Ini yang sudah dikerok 2 kali, ini sudah dikerok 2 kali. Nah terus dikeringkan pakai ini, kering ya, jangan sampai ada air. Ininya nanti jangan diikutkan, dibuang ya, yang tengah-tengah ini kan keras. Terus kita potong. Potong tipis-tipis aja, kecil.